Nah, ané jani tangkilin lantas Ida Kabid Panggung Brahmana Keling pinaka Ida Dalem Sidakarya, samarina prasida napak pertiwi tur mani nyangkepin ikanang yadnya. Terus dia harus ke gong. Wih, luar biasa sebenarnya. Sih, pamitan dulu. Pamitan dulu, titiang acara ngarap sesuatu titiang. Tapi pamula Ratu Dalem Sidakarya. Titiang pinaka panjak-panjak Ida sampun meraga santri inggih kanggus, Ratu Palungguh Cokor I Déwa. Samangkana prasida napak pertiwi tur mani nyangkepin ikanang yadnya. Durus, durus Palungguh Cokor I Déwa, durus, durus Ratu sesuunan titiang. Inggih. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu. Nunas lugra titiang majeng ring Sang Hyang Kawit. Pamekasnyané Sang Hyang Aji Saraswati. Duaning turun titiang kadi prasangga matur. Dumugi nénten keni tulah komedi taler gumastu. Inggih, sangkaning paribawan Palungguh Cokor I Ratu, magejeran lantas jagat Baliné, apah teja bayu akasa muang pertiwi, mapan Palungguh Cokor I Ratu metu saking mutring jagat. Mapan aku metu saking mutring jagat. Aku. Mapan aku pamarintah. Aku sing malu laru itu pada besar. Iya, Resti telung muang ranjana, pada nyemaken wani kapining Palungguh Cokor I Déwa. Mapan Ratu pinaka pamaris suda jagat. Mara, mara, loka kénten taler sareng wasta ring agung, sami sampun prasida kaparisuda olih Palungguh Cokor I Déwa. Singgih durus, durus, sareng durus, durus. Ida. Mangda pang rahayu gumi Samsité sing bana nyantun. Né madan rahina Samsité nyanggra pada yadnya, déwa yadnya, madan puja wali. Puja wali. Puja artinya puja, wali artinya kembali. Rasa raga dari Napali harus demen, katanya raga kembali. Mempersembahkan kembali. Persembahkan kembali. Apa né raga gelang di bumi né nak cuma sesaat. Nah, ilmu né sanget raga kalaga sampai mati. Nah, né mau ada ya, apa né ada di mau kejang, ada simbol, ada artinya. Nah, dia lantas né wastu bebanten itu. Bebanten. Yén macakan bebanten, sané munggah ring lontar sarati yadnya, ada ané madan gelar sangu. Gelar sangu. Gelar itu artinya pokok, sangu itu artinya asia. Asia pokok dasar iraga nangun ané madan bebanten. Ané asia itu kedah kebagi di tetelu, di beduur tetelu, di tengah tetelu, di betén tetelu. Ané beduur tetelu. Ané beduur muang ika, ané madan surya, candra, kawan bintang. Surya, candra, kawan bintang. Nah, ngapan iraga tengah kaya ngica ngapuran ke surya, lantas kesimpulan oleh dupa tutut, kesimpulan oleh pasepan. Ada lantas ané macakan di tengah, ada madan tasak matah kelawan lebeng. Tasak matah kelawan lebeng. Benar. Ada lantas ané tasak di buatan buatan ini. Sarwa buah-buahan kau di tasak tu. Ada ané madan matah. Nah, bebanten bén caru sampai nguasai sosa. Ada macakan ané madan lebeng di bebanten ni. Apa? Ada ané madan sarwa jejaja. Ada lantas ané di betén tadi ulu itu. Paling ulu ni. Ada masih tetelu. Ada dulu. Ada madan lekad, mentik, miwah manakah. Lekad, mentik, miwah manakah. Ané kaitan madan macakan lekad. Oh, ané madan macakan lekad sarwa tak. Halo. Ya, ragu-ragu madan. Ané madan manakah. Apa? Ada madan siap, celeng, kucit, bébék, angsa, buah lempes. Ada lantas ané mentik. Apa mentik? Ané madan mentik, ya, nganggon ané madan busung, nganggon ané madan selepan, nganggon lantas ané madan peci di lalu, peci di lalu. Ada lantas sukseman peci di lalu itu. Sukseman itu. Lalu, lalu, lalu. Dan kena tiang nganggon ané madan aja, Pak, berasal kena belah, kena luung. Iya, alon, alon, alon. Ampunang, ampunang. Ampun, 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 ampun. Inggih, wantah minakadi asapunika atur-atur ayah titiang ring sajeroning pamargi topéng bondrés lan sidakarya. Titiang anganin LSM Beli Braya sané dikomandani oleh Bapak Lanang Prabawa. Aturang suksmaning banget antuk panitia lan krama titiang sareng sami ring Désa Sangsit. Sampun prasida titiang polih uleman, sampun prasida titiang dagingin ngaturang ayah ring linggih Ida. Suksma banget. Pepenten kaiwangan ring sajeroning titiang masolah, ring sajeroning titiang magegonjakan, tan lali titiang nunas agung rena pangampura. Pinaka panyineb titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.